Non baiphu kimi lo. Komsing Bey, lapen pangchuma kimi lahai Sundro Tokbi, lapen dak tiri amei abang, Kamal Teron pen chenglo, pherangke akorte ingjir atum. Aphrangsi nanglitum kadokave aphan ningkan kimi hirjume pen jutang kachinghon akardom nangpajirlo, kardom. Alam abang ke lahelo, non hajong neli aphrang ilitum ameiphu angton alam than ponlo. Ba kongchunvang sitame pini labangso pherangke amei kangni nangkok alamthe alangli hinglo tibe pachini. Si alam abang lahelo kechengsi abang ke neli phokep ra isi angdeng havar, phokep ra isi angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon kedamtang niphai krepho pen kresirkep an ingsamjin pensi chun ponlo pusi neli kechengsi abang ningje pon ingtung. Lapen ke labangso arong aje kepachunji along nangkecherapdun Tirikam amei, meiphu, chunbang, kedo-an sub committee members atum. Lapen nelitum Central Committee along kedo-an abangphu abangphi atum arjap thip pensi rong aje abang ke acho talon ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame isi dihin amo nangkerapdun dolo, lake budget ateng pen alangtum nangrapdunlo, lason thaksi state government pen kedamtang aningkan Chief Minister Himanta Biswa Sarma kachechak ateng 3 crore labangso budget appropriation abang ponlo, laso ateng pen first half abang ke nang release lo, nelitum long ponlo, lapen anpar sitame Karbi Anglong along laso service keklem atum, sorkar along asai kechoklemdun atum, alangtum one day basic pay tame nangrapdunlo. Laso apot neli Karbi Anglong Autonomous Council, state government lapen kedo-an employee atum aphan ning aklong pen kachoro pajirlo. Isi muhet meiphu tame pa ningje ponlo. Kejut aningve jutji dokdok ahut konat pen kopi kosonlo ne? Pini asapso abang ining chereng lo dak. Labangso asai angdeng abang nanglerok. Labang ke neli ahin abang ke condemn lo, inrem lo, lason lake chokche. Matuli nangchoklem si lake chokche. Lason abang ko neli kachinglu dun kangtung abang lahenlo. Theklonglo non itum la festival nanglangdun atum an rong jang abang chini. Hapta kave osomar atum araki ahormu kirim pen nelitum meiphu kongchunbang aphan nangchini nese. Netum anta kedam jun ta chiri nangset anang deng nang kali. La ansi la ningkan krepho, ningkan krethrok, ningkan ingkoi along arta osomar atum araki ahormu kirim pen chenglo. Labang ke Karbi Youth Festival pu aphan chot kali. Kevangjilang Karbi Anglong amatsi phere dam amang krak pinak. Thek pinak lake Karbi Riso Nimso Rong Aje longchot pute ke kali daji lake. Si halabang ke ilitum chelang rappet nangji. Ta Karbi Cultural Society, Karbi Lammet Amei, kedo-an hem phang asong atum. Lapen nanglitum pherangke atum ahin an sitame lake dak nangcherap si labang ke chesong rappet nangji. Athe laso generation atum aphan a future along si langdamlo pulote khei aphan jakan ting vanjui vanjui le. Lasi mame ke akor amu do tahai lo, mame ke a-ong do tahai lo, mame ke arsup asomar do tahai po. Lasi itum api apo pen chenglok akorte amu. Dolang dak Judge Department dolang kangsai. Angklung department atum ta chepaduk pikpiklo, alangtum ta chorolo, lapen abangke dak anchor pu la lam kethan, a stage along pho do la, along pho along lam kethan atum ta chepaduk ponpiksi, itum mesen pen laso arong aje ke kepachun pon unlo pusi ning thelo, lasi kadokave aphanta thot choro pon thulo. Te isi ning keduk abangke la kejutsi aning ave. Konat kopi pen koson ne alam pen amat netum ta ajat ta chinine pen amat kachebong asa sup dokok sa aphi birta longlo lapen la AP ke electricity agari abang ihum me ke choklo, labangke ning duklo netum ahin pen ta. Lason abangke mo aphi tame majok ariso atum, risomar atum tame nangchomatha dunde dati aphansi choningri ponlo, athe laso Riso Nimso Rong Aje ke la non ove kimi atum, a-youth atum aphansi laso arong aje lo, itum akhei aphansi arong aje. Si kopine alangtum aning nai puphe dun dokok ba pine dokok tame dak netum alongsi alam abang nangpale nangji apotlo, netum along ta dak Central Committee do, volunteers do, kado netum aphan nangthan dok anta netum ta isi step dengdun phit longji apotlo, lasi lahelo netum pen asap ningduklo, lasi mo aphi abang lason non kethurmi ariso atum, ba riso ejang atum an sitame ladak lason abang nang asai langno abang nangklem unde si nangcherapdun abangsi kemeji, athe abang itum angtan kevang aphan itum ko-an ma hospitality pu ahormu ma di, mane kanghon abang aphan treatment ko-an ma keme. Ilitum angtan kedam ta abang lason treatment nangpiji jo, laso abang itum chinisi me, lasi ako isi nangtum aphan chorolo, lasi ho yuva eko atom. Non dak kachetong do media korte ingjir atum aphan, atum abang kero pilo nangtum aphan kachepha te dan jela. Lasi pini kenangsot nangtum aphan kachepha alamthe thetheni nangtum no rat aphan along nangpale piji aphan nangtum through din isi hini alam nangtum no kaningje aphan itum moso cases repair pen itum hanglo. Lasi so amei along dak kachetong aphrangsi itum cases repair amei phu Gai Humsing Bey. Pardon. Lapen anparta non ex cases Central Committee President lo, alangli Sir Chandra Singh Kro, alangli itum nangchetongdun, anparta pu cases along Secretary Rangkama Teron, lapen neli abang cases along non kikhi oma kimi kongchunbang. Lasi nangtum aphan ithi theni kethan kangtung alam, ba nangtum kepha alam abang ke thihek abang lahenlo, non kedamtang ingdeng pocket isi Karbi Riso Nimso Rong Aje kachesik kachedang kecheng pen non arnisi niphai kre-sirkep an, nipho apharman aphan keklem along kadokave kachepaduk kacherap pachun thek labangso kachoroi aphansi itum labangso amei hangponlo, lasi labangso along ithi theni kapani ponji aphan aphrangsi non akimi a President mate non also cases repair amei ningkan kethom aphan itum kachingvai amei, kachingvai pon a President akai Humsing Bey aphansi thihek pen bangso lamthe pani aphansi chunari. Aphrangsi nanglitum birta kachetak bangphu bangphi atum aphan kardom pajir-iklo. Kedamtang Thangthang niphai krepho pen kre-sirkep an, ingdeng phokep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadopon mesen pensi chunlo pusi nelitum matha-iklo. Lasi laso akechun abangke ahokpet abangke dak Tiripi amei, itum halaso ke amei phulang alang Chandra Singh Kro akehai. Lapen itum akongchunbang Bidya Sing Rongpi, alangtum pensi kechari ponlang laso festival an abangke. Si nelitum cherap untholo, neliphan puthot non arpu kimi nangpipon nelilo, pen apu itum kongchunbang Sunil Tokbi. Pen itum along nangcherap atum pu Rangkumar Teron pen chenglok, bangphu bangphi do-an aphan tame neli ahin pen tame choro pajirlo, athe anuttin keklem ta chepaduk pon.